Yes, televidente, welcome back. Nos ta excited ku un entusiasmo den nos kurason. Nos ta invita bo pa bo tei ku nos den e programa nobo aki di Wentitud. Anto bo sa, kosnan nobo no semper ta kos di selebrá. Anto ora ku bo kuminsá ku un kos nobo, ku bo ta ready ready pa inisiá, no tin nada mas dushi ku bo bisa bo mes, Mi por, mi meresé i mi ta di gran balor. P'esei awe kaminda bo ta sintá einan, mi ke pa bo bisa, Mi por, mi meresé i mi ta di gran balor. I abo ku semper ta sigui nos, nos ke gradisí bo, anto abo ku a supskribí kaba na nos YouTube channel, hey bo sa ku tin kosnan bon pasando, i si bo no a supskribí ainda, ban p'e! Bai bo Wentitud riba YouTube channel, supskribí, primi e notification bell ku ta e bèl pa bo por sa asina nos subi un kos nobo, bo keda on on, anto pa bo tambe ta den e Wentitud vibe huntu ku nos. Anto bo sa kiko? Mi ke kompartí ku bo ku nos tin un Instagram tambe, Wentitud Official. Nos ta subi diferente informashon kontinuamente durante siman. Ke men follow nos einan tambe i no keda sinta riba nos Facebook Wentitud pasobra nos go live bo tambe ke ta den e vibe ei. Ke men di ta huntu ku nos anto asina bo ta sa tur loke ta pasando. Anto bo sa kiko? Mi ke kompartí algu ku bo, redu positivo. I mira aki, no tin kos mas mihó no ora bo programa bo mente pa bo hasi un good and new. Kiko esei ta nifiká? Kaminda bo ta ei, bo ta bai pensa algu bon i nobo, algu good and new. Anto e mester ta e mesun kos, mester ta bon i nobo. Ei, nos ta bai awor aki un break komersial, keda einan pa bo tin bo bon i nobo ora nos ta bèk. Ban ku mi nos break komersial. E programa Wentitud ta kortesia di 5999 Cargo, konektando Merka, Latinoamerika, Karibe i Europa ku servisio lié, efektivo i kumbiniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, Sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Welcome back! Yes, nos programa Wentitud t'ei pa inspira, motiva, eleva energia positivo di bo y bo sernan keri. Anto pa haci esaki durante siman bo por wak nos un par di bia mas. Nos ta ripiti djaweps atardi seis or y djadumingo anochi ocho or. Sin konta ku riba nos YouTube channel Wentitud bo por subi wak anytime hasta marduga yu. Bai anto kontakta un hende mas laga nan tambe wak papia si redu positivo pa nan tambe wak paso nos tur tine den nos pa por ta positivo i bo tambe por kontribui bo granito den esaki. Anto felisidat ta un desishon. Bo ta ta sa esei? Ban wak ku mi den Happiness Coaching. Algu mas di felisidat. Happiness Coaching, Felisidat ta hopi importante pa kada un di nos. Anto felisidat ta inisiá seka bo. Pues, un aspekto importante di Happiness Coaching ta abo komo e sentro di lokual nos ta traha riba dje i e sentro di bo felisidat. Awe mi tin na mesa akinan Armand Hellemond. Armand, welkom! Danki. Nos a invita bo previo na sinta na mesa cu bo pa nos ban haci e inner work como parti di bo happiness coaching, anto bo ta tin su dici I'm on, count on me. On fire, On fire. Armand, den locual cu nos ta bay haci, no ane nos a spreek af caba, pero ta importante pa e televidente tambe comprende kico nan ta bay mira. Un parti importante di e happiness coaching ta pasa tempo di calidad cu bo mes. Pues nos a spreek af cu bo ta bay haci un date cu bo mes. Den esaki bo ta bai kome, bo ta bai tin tempu sin telefòn, sin niun hende, sin ningun afsprak, sin nada ku ta pone bo den bo doing, sino nos ta ban mantene Armand completamente den bo being. Nos ta Mi ban mes ta ta bo meet mi mes. bo mes ku bo mes. Bo mes ku bo mes, anto den esaki ki bo ta pensa, ki bo ta hasi, ki bo ke kaba kuné, kiko bo ke inisiá, ta mete importante esei, anto despues nos ta bin bèk riba dje. Ke men di awe, abo ta bai mira kon Armand ta bai date su mes i kon e ta bai tuma tempu di kalidat pa su mes. Nos ta yama esaki Inner Work den Happiness Coaching. Happiness Coaching ta yuda kada individuo riba su mes konektá i rekonektá ku e parti di mas esensial ku ta bo mes. Den e aspekto aki, inner work ta un aspekto bastante importante. I parti di e inner work ta kon bo narrative ta. Ki esaki ta nifiká? Narrative ta kon bo ta nara pa bo mes lokenan ku bida ta pasando rondó di bo, pero tambe kon abo ta mira loke ta pasando rondó di bo. Narrative ta kon bo ta papia ku bo mes, kon bo ta elevá bo mes, kon bo ta afirmá bo mes, Kon bo ta empoderá bo mes pero tambe kon bo ta pone bo mes abou, destruí bo mes i kita e fortalesa for di bo propio autoestima. Den esaki ta importante pa bo para ketu i analisá kiko ta bo narativo, kiko ta e forma i di ki forma bo ta narando bida i loke ta pasando pa bo mes. Ke men di, bo a mira kon nos a laga Armand hasi un date ku su mes. Den esaki, komo parti di Happiness Coaching nos ta ban sinta awoki na mesa ku Armand wak kon e tabata pa Armand date su mes. Armand, konta mi, bo ta hari, in ieder geval that's a good sign. Sigur, sigur. Konta mi un parti di e narrative ku a pasa den bo mes na e momento ku bo tabata sinta den un date ku bo mes. Bo sa, mi ta bai un tiki mas dilanti. Ayer a pone riba Facebook pa tur hende por purba di duna nan mes un momento pa nan mes. Pa nan mes. Bai kai den naturalesa, pa bo topa bo mes, mishi ku awa den laman pa bo pa bo mishi ku bo mes. Korekto. Pero mi spera ku awe mi ta invitashon pa mi mes kome ku mi mes. Wow, kon e ta tapa asi? Nunka mi no a hasi. Ok. Bai kai den naturalesa mi so. Topa mi mes. Mi a hasi diferente terapia tambe pa mi topa mi mes, pero nunka mi no a kome invitando mi mes. Yes, tempu di kalidat ku bo mes. Tempu di kalidat. Mi a hasi un rekorido chikitu di, nos bisa binti mintu un bini, pero mi a hasi ainda mas grandi di bai wak kiko binti bintidos tin. Anto riba un momento bo ta wak tambe riba e video mi ta kome. Tanto momento ma ta limpia no ta stof. Ah, ah, ok. Ta lágrima. Danki, danki pa splika nos ku no ta, no ta stof, no ta stof. Wen televidente loke bo a mira en ta tera den su wowo. No, ta, ta hile ta. Ta lágrima a bini. Wow. Pasobra mi mes no spera di un momento di kalidat pa mi mes. Ok. Bo mes ta traha, bo ta guia hoben, guia hendenan. Mi mes tin dos kas. Mi marduga ayer riba bes ta guiando dos persona. Ya. Anto great kon mi mes awe. Aña mi mes un ratu, manera di ser parti narativo, pa mi mes topa mi mes. Anto bo ta wak bo mes un claridad mas grandi. Anto esei mi a sinti. Ta bes ei un momento di. Ne momento, hi! Wak nos aki ku nos fruit punch na La Hacienda Olivia. La Hacienda de Olivia, thank you. Si, anto e parti di calidad ei Miami kuné ku hasta e lágrima a sali. Kami a topa mi mes anto mi a kuminsá habri mi mente, hey, habri mas pa e binti bintidos. Ki mas ta bai spera anto un kos mi a bisa, ta kos bon so mamak. Wow! Awor Armand bo sa ki mi a gusta masha pi mes bo a bisa dus ku bo por a laga lòs eigenlijk pasobra lágrima hopi bia nos ta kue tene duru pero lágrima ta na e momento ku bo por let go ku bo por laga lòs. Bo ta drenta den un konekshon ku bo mes, anto bo por hinka bo mes tambe ne ne espasio di por vasia bo mes manera nos ta bisa limpia bo mes ta habrí, no? Esei mi mi tambe ta bisa semper ta diferente, lágrima ta purifikashon. Amen. Ta limpiesa total bo tin di ariba bai abou. Yes. Anto ta miedu, nos tin un miedu pa kibra e kos, nos tin manera un ta kobarde bo ta. Anto e net einan e fortalesa ta, yes. Anto bo ta strala un bunita sa otro. Yes. Bueno, mi casa contento, no di come so, pero... Ai, E parte ei tambe. Sí. Pero m'a mi mes tambe, sin spera awe. Ja. Anto sí, m'a Ja. great ku mi no nada awe ya di mi planea. Ja. Gewoon chill, sinta trankil. Ora m'a bo yamada mi di wow. Ami personalmente mi tin ku bisa sinceramente, nunka en mi bida mi bai kome mi so un kaminda. Mi ta bai puntra bo esei, Mi mes, Armand. mi mes ta ye bruto bisa un koikens. Pero mi ta gaña bo. Maya mi mes mi ta bisa kos Wow. kos super. Wow. Armand, bo sa, bo a bisa un kos ku mi ta balioso. Hopi hende ora nan pensa kome ku mi mes, mi so bai sinta na mesa den un restaurant kana drenta, mi so ku mi so, ta un koi kens. Sí, korekto. Pero dikon lo bo sinta kome ku un otro, dikon bo lo bo apresiá un otro pa pasa tempu kuné? Anto splika mi dikon no ku bo mes. Mi ta kere ta un parti ku hopi bia nos no ta para ketu na kon importante ta pa nos build riba e relashon ku nos mes na promé lugá. Duna tempu i atenshon na nos mes na promé Tempu di lugá. kalidat. No, mi mi no bisa nada. No, tremendo. I e ta hopi, hopi, hopi esensial i importante pa bo tuma tempu saka bo mes for di bo keaseres, dus for di hasi kos. Anto manera nos ta bisa paralisá eigenlijk tur kos di hasi, tuma tempu pa bo mes i ora bo ta den naturalesa ku bo tuma tempu pa bo mes, e magia interno di loke ta biba serka bo, e grandesa di loke ta biba serka bo, e narativo ku ta biba serka bo, kon bo ta narando bida pa bo mes, bo por skuch'é mihó. Dikon? Paso no tin yen kos rondó i bo ta kita bo atenshon, sino bo tin atenshon kontinuo i konsistente i ku determinashon pa bo mes. Anto asina e hopi bia nos ta lanta den dia, kana rònt, tuma atenshon pa yen kos, pero nos mes no ta duna nos mes atenshon. Awe bo por a duna bo mes atenshon. Mi por mi tin mi por mi ta tribi di bisa bo ku ora Jerusora bati mi di e aña nobo kuminsá. Awel awe ora mi a topa bo mes mi aña nobo Aña kuminsá. nobo kuminsá. Hopi great, hopi great Armand. Sigur sigur. Mi ta kere ke ta hopi nice tambe di por reflektá bèk pero tambe bai dilanti. Den bida ta importante pa bo wak den pasado, abrí, sinsero ku bo mes. Kiko ta sirbi, kiko no ta sirbi mas, anto yega na por wak dilanti. Manera bo a bisa, bo ta mira e kosnan bonnan, bo ta mira yen kos bon. Anto bo a bisa tambe un kos ku mi ta haña great, bo ta yuda otro. Den bo dia a dia bo ta traha ku otro, yuda otro, bo ke bo ta nifiká pa otro. Pero bo por nifiká pa un otro loke bo por nifiká pa bo mes. Anto mi ta kere ku ta un bon bon inisio pa bo por inisiá tur kos seka bo mes. Anto e kresementu, e rebuilding di di lokenan ku bo ta hasi ta haña muchu mas profundidat tambe ora bo mes por bai profundo seka bo mes, kon bo a eksperensiá. Eso. De parte que mi mishi cu mes. Eso. Ma bai, entonces, ma bai un rato den bini mintun. Aha. Pero mi laga nada pega, pega, pega aguanta. No, era bai fácil. Aha. Anto mostrami con binti mintos, ta bai mas grete ainda dor na abundancia. Wow. Pero cos bon, anto awor que mi bira mas miho ainda. Wow. Pasobra mi mishi cu mi mes, no. Yes. Ora mi mishi cu mi mes, Yes. mi mes a, mi mes a hala mi mes un banda, bo sa, zwaai bo mes un rato. Bai e parte di limpieza tambe. Yes. Anto, Yes. e nada ma para ketu ora mi a e parte di. E lágrima a basha. Anto mi di, Hey, m'a mishi ku un Tin un kos ku mi mes. espasio aki. Anto m'a mishi ku un kos ku ami no a programá. Mi no a programá, mi no a bisa ku tabata bira dia, pero gewoon el a pasa. Anto bo sa, Armand, bo sa kon bunita e ta ora bo mes por sorprendé bo mes ku e magia ku ta biba interno. Pasobra niun hende no hasié. No. Ami bisa bo, nos un program'é, nos un palabr'é, el a bin di paden. Ke men ta algu ku bo ta kana kuné tur ora, pero dor di no tuma e tempu di kalidat, bo no tum'é Anto na pa mi mes. serio òf Mi pa. tum'é pa yu hende. Eksakto. Mi tum'é pa broma pa yu hende. Eksakto. Ni pa show pa otro. E ta di bo. E ta di mi. E ta di bo. I Anto e tempu di kos ta. kalidat ta un regalo pa bo. Tempu di kalidat ta un regalo di bo. I tempu di kalidat ta algu ku bo ta hasi pa bo mes. Anto mi ta kere di bèrdat bèrdat e hopi bia nos ta pensa riba felisidat komo ku ora mi yega einan, ora mi logra esei, ora mi yega e aki, anto e ora mi ta bai ta felis. Anto praktikamente nos ta pasa e aspekto i mas isensial di felisidat voorbij, ku ta abo. E felisidat pafó. Pafó. E pafó, nos ta keda wak pafó. Exactamente, kiko tur bo por logra. Anto ami ta kere ku nos a toka e parti di mas esensial di kiko ta felisidat. Felisidat ta kuminsá na bo mes. Felisidat ta un desishon ku abo ta tuma. Felisidat ta abo so por determiná unda Den plenitud di bo kurason bo por nifiká di bèrdat e loke ku abo ke pa bo kurason. Armand, awe bo mes a regalá bo mes e toke spesial ei na bo kurason i mi ta deseá bo lo mehor. Mi sa ku bo ta bai tin mas momentu di kalidat date ku bo mes, anto di bèrdat felisidat ta den bo man. Anto un brasa fuerte i great ku bo a aseptá. Pero mas ku tur kos, e regalo tabata di bo mes na bo mes. Bo tambe ta kla pa bo Happiness Coaching? Tuma kontakto awe mes ku nos pa un kambio mesora den bo bida. Yama òf WhatsApp 690 6870. Welcome back for di Happiness Coaching. E desishon di ta felis nos kada un tine den nos man. Bo tambe. I ku esaki mi ke invitá bo pa kada siman bo tambe por ta un di esunnan ku bo pregunta ta wòrdu skohé. Atrabes di nos WhatsApp 696 870 bo por manda nos un pregunta, kua ke ta, kon íntimo ke ta, kon raro ke por ta òf kon skondí bo por tine. Manda nos e, paso den nos segmento Ask Nancy nos ta skohe kada be un di nan ku nos ta kontestá. I e siman aki ban wak ku mi nos segmento Ask Nancy. Den nos segmento di Ask Nancy bo por manda nos pregunta na 696 870 via di nos WhatsApp nos ta lesa nan, skohe esun ku kada siman nos ta bezig ta kontestá. I e siman aki nos tin nos pregunta. E ta asina aki, Nancy Noriska, ki mi mester hasi pa mi bida ta relax sin niun preokupashon? Pues den esaki mi ke bisa bo kon bo ta manehá bo mundu interno ta determiná kon e mundu pafó di bo ta afektá bo. Den esaki mi ke pa bo sa i para ketu ku abo ta den kòntròl. Pues loke abo pa abo ta importante ta bai ta influente riba loke ta pasando rondó di bo. No omgekeerd, no ta loke ta pasando ta influí riba bo, pero esaki ta un mindset i un parti mentalmente ku bo mester hasi bo mes fortalesé riba dje. Banda di esei, e ta importante ora nos ta papia di relahá pa bo lanta tur dia konsiente ku bo no ta den un doing, sino den un being. Bo ta un human being. Pues bo bienestar ta relax ta dependé di kon abo ta lanta mehinta relahá. E promé rosea ta di bo. Ta agradesido, lanta den gratitut i tuma durante bo dia momentunan ku nos ta yama mindful moments ku bo ta relax. I kòrda ku kada, kada, kada dia i kada momentu ta abo ta disidí kon e siguiente paso ta bai ta. Loke bo por kambia, kambi'é. Loke bo por hasi, hasié. Loke bo no por kontrolá, lag'é lòs, lag'é bai. I asina bo por krea momentunan relahá pa bo mes Aunke bida ifo ta trece su cosnan. Y asina nos ta bek di a disfruta di nos seccion di Ask Nancy. Ora cos ta nobo, ora cos ta diferente, e prome reaccion ta, Hmm? Hende ta bisa, Hmm, kieko aki ta? Kiko e ke men? Pakiko e ta hacié? Dicon e ta hacié? Anto ta bin yen pregunta. Kesaki mi ke pa bo ban cu mi ban wak? Ban! Tribi, pa nos segmento Tribi di ta diferente. Dare to be different, Tribi di ta diferente. Welcome televidente den nos seccion e siman aki di Dare to be different, Tribi di ta diferente. Anto nos ke laga bo mira cu sin importa ki crisis of kico por ta pasando, Ku bo autentisidat, bo talento i bo kreatividat, bo tambe por ta diferente. I awe, nos ke laga bo mira esei atraves di Francine Martina, ku nos tin akinan huntu ku nos. Ken ta Francine Martina? Konta mi, dushi. Bon, Francine Martina ta un hoben di 28 aña ku a tribi di lanta su mes negoshi den un kategoria ku e no a studia p'e at all. Mi a studia sosial juridis, mi a traha esei un temporada kòrtiku, despues mi a realisá ku esei no ta pa mi i mi a sinti mi mas kómodo atendiendo ku kliente i a drenta den e mundu di customer care. Mi último trabou mi tabata trahando komo un customer care agent pa un kompania ku un background médiko. Despues di esei e krisis a dal aden, babiesnan a dal aden. Anto mi a tuma e desishon pa kita for di trabou. Anto na e momento ei sinta ku mi kasá mi a bira puntr'el un dia, Ey pa, ke bo mi traha algun kos di palu bo ta na riba Facebook bo ta kere nan lo bende? E ta ku mi, Why not? Go for it! Anto asina ei mi a traha algun produkto, post saka nan potret, post nan riba Facebook, anto mi no a bende ni un. Pero el a buta ku hopi hende a bin mira ku hey tin un damsita aki ku por traha ku palu. Anto Mi a mak mei tambe den kuminsamentu foral awor aki hendenan tin tiki mas kustumbrá ku un hende muhé ta trahando sierto kosnan pasobra den kuminsamentu mi tabata haña un pedido anto e tabata bai Bon tardi juffrouw bo por a bisa e meneer ku ta traha e kosnan si e por a traha tal kos pa mi? E ke men di tur forma nos ta papiando aki di tribi di ta diferente anto balante bo mes empresa konta mi mas dje si. A yega e momento ku ok bon let's do this for real anto kaminda bo ta bai registrá bo mes komo un un empresa. Mona Design and Creations meresé wòrdu poné manera nos ta bisa den e sparkle di emprendedónan ku a tribi di ta diferente yui tera ku un kreatividat anto di bèrdat di salí for di Wentitude nos ta desea bosan tur klase di éksito i pa nos bosan tin tur loke tin loke nos ta bisa e aktitut di gana. I ku entusiasmo nos ta bek for di nos segmento Dare to be Different. Hey, esaki konsider'é un invitashon spesial. Tribi bo tambe di ta diferente, hasi kos diferente, kambia bo rutina di bida. Ban krea un aktitut di ganadó paso bo tambe por, tòg? Dikon? Dikon? Bo ke sa dikon? Paso bo ta un ganadó. Anto, mira aki. Ora ku mi bisa bo ku prinsipio ku balor i bo moral ta importante i loke bo ta hasi normal den bo dia dia ta krusial, ey, mi sa ku bo ke sa mas. Ke men ban ku mi lie lie den nos neshi! Welcome den nos neshi! Hopi bia bo ta tende hende bisa bon ta integro, loke bo a bisa bon hasi. Wèl tur esaki tin ta makan ku e konsepto di inteligensia moral. E kompas moral, ku ta bo prinsipio, bo balornan i bo normanan. Papi, awe nos ta ban ta kompartiendo un poko mas dje esaki, no? Sí, korekto. Nos ta ban kompartí un poko di loke ta prinsipio, balor i norma. Si nos papia di prinsipio, por ehèmpel, ta loke tin ankrá den bo bida ku bo ta para p'e. Loke ta skibí, laga nos bisa riba piedra, e no ta kambia. Esei ta gewoon bo ta kana kuné den bo bida, anto nun hende no por kambi'é. I ora nos ta papia di balor, esaki ta loke bo ta balorá, esaki ta loke bo ta ekspresá pa bo por biba e prinsipio. Pues bo balor ta loke bo ta balorá i ta e forma den kua bo ta ekspresá e prinsipio ku bo ta para p'e. Balor normalmente mes kontrali ku prinsipio ta keda fiho, balor sí por kambia i transmutá su mes segun tempu ta bai i segun abo ta kambia, bo ta balorá kosnan otro. Sí. Anto si nos papia awor di norma, norma ta loke ta definí bo komportashon. Pues bo tin prinsipio, balor, i bo balornan ta definí bo komportashon. Pues e prinsipio ta ankrá, e balor ta loke bo ta balorá, manera ta bisa, anto bo normanan ta loke bo ta hasi den bo dia a dia. Pues e rei ei ta bin krea bo aktitut, kon bo ta. Kon bo ta bai dor di bo dia a dia? Si si nos duna un ehèmpel, si mi duna bo ehèmpel por ehèmpel di un prinsipio, tin hende tin komo prinsipio hustisia. E hende ki hopi bia nan ta balorá fairness. Anto bo ta bai mira den nan komportashon diario igualdat. Por ehèmpel e hende ki no ta tuma algu anto e hende banda di dje no tin mesun kos. Bo ta mira ku semper e ta purba trata e otro igual ku e mes. Pa duna un ehèmpel di Prinsipio, balor i norma, kon e ta yega na kon un hende ta komportá su mes basá riba su prinsipionan. Anto e balor e ora e ta definí su grenzennan, e ta definí te na unda e ta permití un hende yega òf no yega. Entonces si bo bula e grens di hende su balor, outomátikamente e ta sinti ku e ta trapá, anto e ta dushi p'e, e ta bai alehá pasobra bo a tacha su prinsipio basá riba loke ta su balornan. I hopi bian, e prinsipio ta e lokual ku bo no ta mira, e balor tampoko bo no ta mira, paso tur eseinan ta pasa paden. Pero e norma, e akshon, e aktitut di e persona, esei sí bo ta mira. P'esei nan ta bisa loke bo ta hasi ta papia muchu mas fuerte ku loke bo ta pensa i loke hende no ta mira. P'esei ta importante pa bo tin e lenke bon hasí entre loke bo ta hasi, loke bo ta pensa i loke bo ta papia. Esei huntu ta loke ta integridat. Pensa loke bo ta pensa, papia loke bo ta papia, anto para pa loke bo ta papia hasiende. Un otro ehèmpel di ta e prinsipio honestidat. E prinsipio honestidat aki ta bo ta mir'el den e balor di transparensia i e norma e ora ta bira den bo dia a dia loke ta bira normal pa bo ta papia bèrdat. Un persona ku den su bida tin komo prinsipio e honestidat i den su dia a dia tin momentunan ku e mes no ta papiando bèrdat i e no ta hasi loke di bèrdat ta biba paden, bo ta mira ku e ta haña manera un twitch den dje. Bo ta mira ku e ta bibando eigenlijk den un kontroversia. Bo ta mira ku den lokualnan e ora ku e ta sinti internamente ora e bai drumi su so ku su so, e felisidat e no ta resplandé. Dikon? Paso e no ta bezig ta hasi pafó, biba pafó loke e ta biba paden. Pues práktikamente no ta solamente mentira pa ku otro, pero mentira ku bo mes tambe ta pone ku bo ta falta ku bo prinsipionan, ha papi? Sí, Ke men sí. ta solamente ki bo ta hasi ku otro, pero No. ta ki bo ta hasi ku bo mes tambe. Korekto. Pues hopi bia pasobra nos tur tin diferente prinsipio, no ta un prinsipio bo tin, bo tin diferente prinsipio. Entonces si bo tacha bo mes prinsipio, e ta laga bo mes sinti un un sens di kulpabilidat ku bo mes. Anto bo ta drenta den un situashon ora di kon bo ta ban bèk pa bo por kumpli bèk ku bo prinsipio. Ta humano. Pues bo tende un tiki mas awe di nos nèshi. Mi ta kere papi, nos ta importantísimo pa bo konosé or den bo nèshi kiko ta e prinsipio i balornan pa bo traha konsientemente tambe en pareha pa bo tin esakinan aliñá. No tur mester ta meskos pero un òf dos sikiera bo mester por kompartí paso esei ta loke nos ta yama E common ground den pareha ku bo ta kompartí i ku bo ta krese en union kuné, ha baby? Sí, i importante pa bo traspasá bon prinsipionan pa bo yunan, pa bo rumannan, pa bo alrededor, asina bo ta definí un komunidat chikitu di bo komo famia, pero e ta bai ekspresá su mes pafó tambe den un komunidat mas grandi. Pues ku bo yunan den kas tambe ta importante pa bo tin prinsipionan ku bo ta para p'e, bo ta siña nan balornan, anto esei ta bai definí kon nan ta komportá paden i pafó di kas. Pues nos ta ban sera awe, ba tende un tiki mas di nos nèshi pa bo nèshi, kiko ta prinsipio, balor i normanan ku ta definí bo komportashon. Sintonisá nos otro siman bèk pa un otro segmento di Den Nos Nèshi! Yes, y asina y fe nos neshi, pasobra ta di balor pa nos, nos ta na bon brasa, fuerte, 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 y nos ke pa bo sa, cu n'e momento cu bo tribi, cu bo durf, bo hinca tur loke bo tin den bo, pa loke bo ta pensa, loke bo ta papia y loke bo ta actua ta riba e mesun liña, mira ki felicidad y goso ta yena den bo curason, anto bo tambe ta bay ta feliz, haciendo, bibando y. Ta bo mes ke men ban tribi, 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 tribi pa bo tambe implementá bo prinsipionan den bo moral huntu ku bo balornan, anto tur dia hasi dia dia bo norma ku ta loke ta hasi bo di bèrdat di paden felis. Anto kesei, ke felisidat aki mi ke yega na bo kurason pasobra mi ta felis di por kompartí tur siman ku bo. Mi ta excited, entusiasmá kada dia di por kompartí i di yuda bo tambe elevá bo mes. Di sa i rekordá ku bo tin yen talento, yen kualidat ready pa bo deskubrí nan. Ke men ban hasi esaki kada siman. Sòru pa bo tin nan. Anto sa ku ku gran entusiasmo i felisidat mi ta gradesido na bo i e tim di Wentitut ta gradesido ku abo tin nan komo nos televidente, abo tin nan bezig ta follow nos, abo tin nan ke kurason repikando yen yen di entusiasmo pa kada siman. Bo tambe engrandesé bo mes huntu ku nos. Esaki ta un proseso huntu, un jornada huntu, un jornada di felisidat ku nos aki huntu den e spiritu di ganadó ta join. Anto pa nos hasi esaki, nos tin nos sponsornan ku ta nos partnersnan ku ta wen ku nos, anto den esaki nos ke duna un shout out pa 5999 Cargo ku kada siman nos ta bai seka nan, nos ta yega einan o nan ta bin te kaminda nos ta entregando nan loke nan ku nos ta order i di unda ku bo ta. Bo por manda kos i bo por trese kos tambe Kòrsou. Anto 5999 Cargo mira aki ku un sonrisa, ku poko preis super ekonómiko, ku un servisio masha dushi mes, dushi hende paso bo tambe ta dushi hende. 5999 Cargo! Mi ta manda un brasa spesial pa bosnan. I ku esaki All In Security, hey bosnan ora nos bai nos eventonan, ku nos ta na nos fiestanan òf ku nos bai bai kome dushi asina aki, Bosnan ta sòru pa atraves di nos QR code i tambe pa ta safe pero ku un smile semper riba bosnan kara, sòru pa nos ta safe i secure. All in Security. Thank you. Anto nos nails nan, hey nos joyful nails nan na Joy Bliss Nail Studio na Gousi. I Adriana, muchas gracias pa bo sa kaba kosnan nechi nan i loke nan ku nos ta komparti and for the hair. Danki Adriana. Hey. Abo, bo tambe konosé un hende ku bo ke duna, bo ke inspirá, bo ke hasi pasa un palabra alentador p'e? Mira aki djaweps atardi, seis or, nos ta ripití, i djadumingu ocho or di anochi tambe. Ke mendi sòru pa bo mes t'ei, join huntu ku hende mas, anto hasi redu positivo p'e tambe t'ei di unda ke ta, pasobra nos ta na diferente parti di mundu atrabes di Dutch Caribbean TV. Nos ta toca na Boneiru, na Aruba, na Sint Maarten, na Hulanda, wherever you are, nos ta bin te camoña bo ta cu nos vibe positivo. Y cu esey mi ta laga bo ke cierre aki fabuloso den un espiritu di ganador cu nos Wentitud Vibe! You are the main character in this movie called Your Life. Abo ta e protagonista di bo bida. Den e show aki, ta bo ta esun ku ta produsí i aktua. Ki esei ta nifiká? E ta nifiká ku tur loke ku ta bo prinsipionan, bo balornan, bo moral, e kosnan ku bo ta pensa, e lokenan ku bo ta hasi, e lokenan ku ta blati den bo kurason, ta definí loke ta pasa den bo bida. Esei ta nifiká ku bo tin e eskoho eksakto di por hasi i kambia. Hopi bia nos ke kambia e otro. What about den awor aki bo kuminsá mira ku bo kambionan ta di bo mes? Abo tin ku kambia bo mes. Disidí pa pensa positivo, disidí pa sinti positivo, aktua positivo, biba positivo paso abo ta un ganadó! Prinsipio, balor i moral. Anto. You are the main.